Alright ke Mbikweni Mikhulu Production silapha kwi-event kamphathi wohlelo MC nalapho khona ke siphethe abantu abaninzi ukani ke becela kwamndeni onja kwakunye noFish. Ndiyafuna nje bakhe bazithile liqabaqaba. Namhlanje bazive njani bese eKapa okokuqala ezimbalini. But Fish kunjani? Siyaphila mntwana kunjani ku? Ngiyaphileka nako umbhuti wami. Namhlanje sikubona useKapa kwenzeka ntoni bewa ndona? Apha eKapa size ku-event kamphathi wohlelo. Ndihamba nonja umkhanyiseli kaMfutye umnandi ngoFish uvula ikhazi lindlovu. Siphuma eMqanduli kwindawo yaseKwayimani eNtsitshana. Silapha ke eKapa sizive sifile kamnandi kakhulu fika kwethu apha eKapa because umphathi wohlelo njengoba esi-invite lapho kule event yakhe besi-organizele yonke into i-transport basizofika apha nosuke e-airport uzapha bakhona nabanye abazi-followers zethu abaye bafuna ufaka isandla ukuncedisana umphathi wehlelo kuba ngabana basi-transport nangoku imoto iyo lapha cangwethu izosithatha iyosibeka ekhaya. Ndifuna uyimenshina ke ezi-shuttle services zikwazi losinceda uzosibeka kule ndawo because i-business zabantu nazo funeka zaziwe ngumphakathi uba ngabana sifaka isandla ukuncedisana nam nonja. Ndizozimenshina emkhulu wam eyokuqala yi-The Glories Luxury Shuttle esincedileyo ibambisene kunye neMemisa Tours. So zezo company zi-2 zikwazi leyo uzosibeka kule ndawo sifike si-safe. I-security binhle kakhulu kulena ntuzo kule shuttle service bezihamba ngamqadada. Okay ndiyavuma. Ingabe ngomakhona amanye amathuba mhlawumbe basingaphinde sinibona apha eKapa kwakhona? Andinotsho mntakadada ndidakhona amanye amathuba andiyazi izinto ziyazenzekela njengokuthanda kwaThixo nokuthanda kwabantu abasixhasayo kwinto esiyenzayo yokuphila nomkhanyiseli mna ndinguFish. Now ke mhlawumbe lo thuba lingaphinde lenzeke basofika eKapa kodwa ngumnqweno wethu loba ngabana sifike kubo bonke abantu base-South Africa abakwazi usixhasa kwizinto esizenzayo because sivule i-foundation ekuthiwa Fish and Inja Foundation lapho khona sifuna unceda abantu abaphila nokukhubazeka abafana nomkhanyiseli. Nawo umkhanyiseli sesimncedileyo unekhaya unendawo ohlala liphupha lethu basincede nabanye abantu xa sifumana inkxaso ebantwini nabantu abenza i-event bakwazi usibiza siqhelana nabantu basibona abantu kulula abantu bakwazi usixhasa so that sizonceda nabanye abantu abaphila nezimo zokukhubazeka bahlala kumakhaya ahlelelekileyo ezilalini. Alright, i-Fish and Inja Foundation uyibona iphi mhlawumbe kwiminyaka emihlanu ezayo? Liphupha lami umkhulu wami kwiminyaka emihlanu ezayo ukuthi kanti uThixo enze iminqweno yami ifezeke ndibe nendawo yokugcina abantu abangenamakhaya abadala nabantu abaphila nokukhubazeka abangenamakhaya abangathathi intweni. uThixo ndiyamthandaza bangabana andiphe amandla ikhule lento ndiyenzayo so that ndizokwazi bangabana ndincede abantu benzela amakhaya abangenamakhaya abaphila nokukhubazeka because xa silinde urhulumente uzofika ngexesha mhlawumbi abantu babe bexakeke ngoku benida uncedo. Naw xa sibambisene singabantu baseMzantsi Afrika sincediswa ngoosomashishini kwizinto esizenzayo singatshintsha ubomi babantu abaninzi. Umzekelo ndifuna umenshina i-hardware ekuthiwa nguHome Depot. Mkhulu wam incedisa kakhulu. Umzekelo kukhona umzi okugatyane umntana ophila nokukhubazeka ongenakhaya ikhaya elidlakadlaka apho khona uHome Depot ndiye ndaqonqoza kuye wafaka isandla ukwakha elaa khaya. Naw ke kuyakhiwa kulaa mzi yaqhubeka iprojekthi ngumnqweno wam ke ngoba ingakhula le nto ndincede nabanye abantu kodwa ke ndixhomekeke koosomashishini abanondixhasa because le Fish and Inja Foundation yi-foundation engathathi intweni engenankxaso ifumana ndawo. Alright, bhuti wam masibule kakhulu ngexesha lakuba kunye nathi. Mandibulele mntakadada ndisithi ukwanda kwalwa ngumthakathi inkosi kakhulu kodwa kunjani ndiyarhalela uba athethe mani unjanja. Usiva njani ngakuthethe mfondini nawe? Hayi ngiliKristu. Ukhona Kristu. Ewe. Kushumele mfundisi. Amazwi. Ewe mfundisi. Umthathile. Ewe mfundisi. Thixo. Ewe mfundisi. Ezi zinto zonke. Ewe mfundisi. Ezi zinto. Nyuka mfundisi wami. Thixo. Ewe mfundisi. Thixo lo. Ewe mfundisi. Lapho wena. Akumnandanga. Lapho wena. Shumela mfundisi ubiza abantu. Nyuka. Lo nomfulo. Ngiphilanga nomfulo. Akaphilanga. Lo. Ifayidukwe. Thixo. Ewe mfundisi. Thixo. Amen mfundisi wami. Angimandanga. Apha kuwe. Angimandanga. Apha kuwe kaloku. Angimandanga. Apha kuwe. Angimandanga. Apha kuwe. Angimandanga. Amen mfundisi. Masibulele kakhulu exesha lakho nje akumnandanga. Ngubani igama lakho? Mfutye. Mfutye okay. Ngawuthi ifayidukwe. Ifayidukwe.
Echiphuti Phutiphuti. ifayidukwe Esizitya. ifayidukwe Esizitya. endlovana Mfondwana. endlovana Mfondwana. eJerusalem Esalem. eJerusalem Esalem. amen mfundisi